Hebreos 11, verso 31. Vamos a terminar esta serie de mensajes alrededor de Jericó que Dios nos dio en estos días, todo enmarcado en la fe. Dios siempre nos lleva en su palabra y tiene propósitos. Dios siempre está planeando lo que sigue, lo que sigue, lo que sigue, y lo está llevando a cabo. Siempre está. Dios siempre está activo. Hay que seguirle el paso, ¿verdad? Para hacer posible la formación de su gran pueblo, de su gran familia. Por la fe, Rahab no pereció juntamente con los desobedientes, habiendo recibido a los espías en paz. Bueno, no quise decir la ramera, pero si la Biblia lo dice, hay que decirlo. Así que por la fe, Rahab, la ramera, no pereció juntamente con los desobedientes, habiendo recibido a los espías en paz. Al fin llegamos a Rahab, una extranjera, una mujer y una ramera. Tres elementos que ponían en todo en contra de ella. Poca posibilidad. Mujer, extranjera y ramera. En esos días las mujeres casi no contaban. Generalmente todo era cuestión de hombres. Los nombres importantes eran nombres de hombres. Las mujeres eran siervas, etcétera. Las extranjeras no tenían parte en el pueblo de Israel. De hecho, estaba prohibido que los hijos de Israel tomaran mujeres extranjeras para sí. Era una violenta desobediencia a los mandatos del Señor. Una mezcla que no debía hacerse, so pena de muerte. No estaba permitido. Rahab. Pero Rahab entonces, ante estas circunstancias, se engrandece. Se engrandece y viene a ser la evidencia de la más pura gracia y misericordia de Dios para alguien que no tiene posibilidades. También, digo yo, también eso era un adelanto, un presagio de que el mensaje de la gracia de Dios a través del Evangelio de Jesucristo también iba a llegar a aquellos que estábamos perdidos, sin Dios y sin esperanza en el mundo, ajenos a la ciudadanía de Dios, extranjeros sin derechos, sin nada, justamente como Rahab. Pero que también Dios no nos había abandonado. Dios, así como tenía pensamientos de bien para su pueblo Israel, también tenía pensamientos de bien para nosotros. Porque también en nosotros, a pesar de que no teníamos derechos ni nada y estábamos destituidos de la gloria de Dios, a pesar de ello también somos capaces de creer al anuncio. También somos capaces de creer en este Dios maravilloso que nos amó tanto que dio a su Hijo para morir por nosotros. También en los gentiles, también en la gente que no era pueblo, que no es pueblo. También es posible encontrar eso maravilloso que mueve el corazón de Dios, la fe
de los seres humanos. La fe como la de la sirofenicia, la fe como la de Rahab, la fe como la del centurión y la fe como la de muchos otros que no solamente tenían fe, sino que algunos de ellos tuvieron inclusive más fe que el propio pueblo de Dios. Porque Jesús dijo: ni aún en Israel he hallado tanta fe como este hombre, como esta mujer. Él encontraba una fe que no había encontrado ni siquiera en su propio pueblo. ¿Qué potencial tenemos entonces? ¡Wow! Gloria a Dios. Así que cuando uno lee la lista de gente célebre que estuvo dispuesto y listos para aceptar el llamado de Dios, usted ve a Abraham, Isaac, Jacob, legendarios. Ve a Moisés, a Josué, ve nombres tan importantes, pero incrustados en esa lista hay gente que no tenía chance de nada, gentiles, comunes y corrientes, apartados y aparentemente perdidos. Es increíble ver el nombre de Rahab cómo se levanta en medio de esa lista. Y cuando lees el libro de Hebreos capítulo 11, te asombras cuando la Biblia dice: por la fe Rahab, gloria a Dios, por la fe Rahab, la ramera, la mujer dedicada a la prostitución, no pereció, se salvó. Qué legado de esperanza tan tremendo encontramos en Rahab. La gracia de Dios es para todos nosotros, porque Rahab es un ejemplo perfecto para todo aquel que se siente desprotegido, destituido, que siente que no tiene chanzas con Dios, que se siente tan malo como yo una vez me sentí sentado en una de las bancas de la iglesia donde fui por primera vez, y me sentía indigno de recibir el perdón, y aún en mi mente decía: Dios no puede perdonarme a mí, yo he sido tan malo. Uno sabe las fechorías que ha cometido. No necesitas nada más que a ti mismo. Y sentado ahí, anhelante de la vida eterna y anhelante del perdón de Dios, anhelante de entregar mi vida a Jesús para recibir esa preciosa vida eterna, a mi mente venían pensamientos del maligno: ¿tú dónde vas? Tú eres malo. Y te achicas y dices: es cierto, yo no soy digno, Dios no puede perdonarme a mí. Y sientes que tú eres el pecador más grande del mundo y que tus pecados son insuperables. Pero no es así. Por más malo que sea, si estás aquí, la gracia de Dios supera cualquiera de los más grandes pecados que hayamos hecho. Supera. Dios ha perdonado gente que delante de ellos seríamos santos. Digo, seríamos blancas palomitas, porque su gracia es sobreabundante y es capaz de sepultar toda la multitud de nuestros pecados, hasta el más grande, sepultarlos en su gracia y echarlos al fondo del mar y nunca más acordarse de ellos.
nunca más borrar tus pecados de una manera perfecta, aleluya, incuestionable. No vuelven ante sus ojos. Todo ha sido limpiado. Él es el único que puede hacer eso, nadie más. Ahora, Rahab era prostituta en una tierra extraña, adoraba ídolos. Sin embargo, un día, un pueblo que había estado 40 años en el desierto aprendiendo obediencia a Dios, ya estaba listo, ya estaban maduros para seguir las instrucciones específicas de Dios, y estaban enfrente del río de Jordán, listos para cruzarlo y comenzar la conquista de la tierra prometida. Los grandes rumores habían llegado a la ciudad de Jericó, y los rumores estaban causando estragos en la gente. Había una mujer ahí, Rahab. Jericó era la primera ciudad que había que conquistar en la tierra prometida, y allí había mucha gente que no se quería rendir, no se rendían, querían permanecer en su desobediencia, porque ese es el asunto. La Biblia divide en dos partes a la gente, a los obedientes y a los desobedientes. En Jericó todos eran desobedientes, excepto una prostituta, una ramera que tenía todas las de perder y que nadie tal vez creía en ella, pero ella escuchó del Dios de Israel, y en medio de Jericó escuchó las hazañas, los portentos, la grandeza de este Dios de Israel. Y a partir de ese momento, oye eso, a partir de ese momento nació la fe en ella. Creyó en el Dios de Israel. No lo conocía, pero oyó. Así como dice Job, de oídas te había oído. De oídas te había oído. Todavía no se había encontrado con él, pero ese de oídas creyó seguramente que este era el Dios invencible, el Dios verdadero, delante del cual no prevalece ningún Dios falso, ningún Dios de las gentes del mundo, ningún Dios de ninguna parte de la tierra, ni aún el Dios de aquellos cananeos de Jericó. Ella seguramente dijo en su corazón: este es el Dios verdadero. Y para ella lo que este Dios venía a hacer a Jericó era un juicio. Yo creo que desde ese momento Rahab creyó en Dios. Y cuando creyó, la Biblia no lo dice, tal vez, no recuerdo haberlo leído, pero yo creo que la fe tiene un olor, tiene una fragancia que no pasa desapercibida al olfato de Dios. Él huele la fe, Él mira la fe, lo hace. Nosotros no podemos, pero Él sí. Y le aseguro que mientras Dios está trabajando aquí, pasando 40 años en el desierto con su pueblo Israel, y después que están listos, ahora los va a llevar
a conquistar la tierra prometida. Pero estando él ocupado en ellos, le aseguro que el olor, la fragancia, el aroma de la fe se levantó en Jericó. Y no importaba que no fueran muchos, solo era una, pero la fragancia de la fe que despedía esta sola mujer fue suficiente para que Dios volteara hacia Jericó y supiera que ahí había una persona que salvar. Rahab. Gloria a Dios. No habían, no sé, ahí en Jericó no había escuelas dominicales. Aquí tampoco. Pero bueno, no había consolidación, no había discipulado, no había nada. No había predicadores, no había repartidores de folletos o cosas así que se hacían antes. Y por ejemplo, los ninivitas tuvieron al profeta Jonás, que fue y les predicó a todos. En Jericó no hubo predicadores. En Jericó no hubieron tratados de la palabra, no hubieron Biblias, no hubieron nada de ese tipo de cosas. Pero hubo un mensaje acerca de Dios, de sus hazañas. Rahab da testimonio a los espías, porque se manda a 2 espías, y de una forma, obviamente, donde ves la mano de Dios. Este par de espías no fueron a cualquier otra casa. De alguna forma Dios los llevó sin desviarse, y llegaron precisamente a una casa de una desconocida totalmente para ellos. Era la primera vez que la veían, la primera vez que la conocían, pero le aseguro que Dios ya la conocía. Y no solo ya la conocía, ya la había hecho parte de su historia. Y Dios ya se había enamorado de Rahab, ya le había encantado Rahab, y dijo: esta me gusta, para que de ella venga mi hijo. Wow. Uno nunca sabe qué va a pasar. Nunca sabe qué va a pasar. Porque cuando Dios se agrada de ti, tus hijos, los que vienen van a ser gente especial. Van a ser gente especial. Gloria a Dios. Y Rahab, de repente, en lo que parecen cuestiones de la casualidad, tocan a su puerta. Son 2 espías israelitas, y ella parece que los estaba esperando. Dice: pasen, vengan, entren rápido. Y cuando habla con ellos, porque ellos la ven muy servicial, la ven muy dispuesta, la ven como si tuviera una misión, como si alguien se hubiera puesto de acuerdo con ella, así como en las cosas que Jesús hace. La ven así como que Dios ya había estado en Jericó con Rahab, y le dice: te van a visitar 2 espías y vas a hacer esto y esto. Parecía que a alguien ya la había instruido. No era así, pero a ellos les parecía. Y yo digo: ¿y tú qué? ¿Cómo es que eres tan amable? No nos vas a traicionar, no nos vas a entregar al enemigo, al rey de Jericó. No nos vas a entregar. No, confíen en mí, porque yo sé que Jehová os ha dado esta tierra.
porque el temor de vosotros ha caído sobre nosotros y todos los moradores del país ya han desmayado por causa de vosotros, porque hemos oído que Jehová hizo secar las aguas del Mar Rojo delante de vosotros cuando salisteis de Egipto. Y lo que habéis hecho a los dos reyes de los amorreos que estaban al otro lado del Jordán, a Sehón y a Og, a los cuales habéis destruido. Oyendo esto, ha desmayado nuestro corazón, ni ha quedado más aliento en hombre alguno por causa de vosotros, porque Jehová vuestro Dios es Dios arriba en los cielos y abajo en la tierra. Aleluya. ¿Había escuchado usted una declaración tan poderosa de fe? Por la fe Rahab no pereció. Gloria a Dios. Dijo que había escuchado los informes de lo que había pasado. Eso quiere decir que en todo Jericó se sabía del Dios de Israel, se sabía de lo que estaba pasando a través de su pueblo, y temblaban. Pero déjeme decirle algo, que aunque sabían cuál podría ser su destino, se resistieron de todos modos. Hay mucha gente así, a pesar de que saben que la destrucción viene para su vida y familia, se resisten a Dios. Aun cuando se les anuncia que el final eterno de todos los desobedientes es el infierno eterno de fuego, y saben cuál es su destino, se resisten. Aman más las tinieblas y no quieren venir a mí, dijo el Señor, para que yo les dé vida eterna. Eso es un epitafio muy penoso. Hay gente que a pesar de que saben, se resisten. Por eso la Escritura le llama desobedientes a los de Jericó. Le llama desobedientes, y van a perecer todos los desobedientes. Pero por la fe, Rahab no pereció con los desobedientes, porque creyó en el Dios de Israel, permitió que su corazón, Dios hiciera lo que Él sabe hacer: tocarlo, abrir tu entendimiento, darte la fe que necesitas para ser salvo, darte capacidad de respuesta. Y Rahab creyó en ese mensaje. Qué maravillosa mujer. Yo creo que nos representa a todos. Nos representa a todos. Todos somos la ramera. Todos somos la extranjera. Todos somos. Pero también todos somos los que por la fe recibimos la misericordia y la gracia de Dios para estar aquí agradecidos, aplaudiendo. Apláudale por su misericordia. La convicción que vino a Rahab de que lo que escuchaba era verdadero fue algo impactante que la separó de toda la gente de Jericó.
La fe en el Señor te separa de los incrédulos, te separa de los desobedientes, choca con el resto de la gente que no quiere servir a Dios. Por tanto, si tomas la decisión de seguir al Señor, de creer en Él, de recibir la promesa de gracia, de salvación, como dijo Pablo, no te avergüences. No te avergüences. Pablo decía, yo no me avergüenzo del evangelio porque para mí es poder de Dios. No te avergüences del evangelio. Afirma tus pasos. Afirma tu convicción, porque lo que has oído, porque el evangelio que has escuchado es verdadero, y todo lo que está escrito en la palabra de Dios es verdadero. Va a cumplirse. Ni una jota, ni un acento va a pasar sin que se cumpla. Esta palabra se va a cumplir cabalmente. Aleluya. La convicción de que esta palabra es verdad hace separación entre tú y los desobedientes. ¿Te das cuenta de lo importante que es ser obediente? Porque esto no es cuestión intelectual. Intelectualmente estás convencido, pero material, físicamente y a la vista de todos no obedeces. Esa contradicción es desobediencia, no es fe. Procura siempre encontrarte en obediencia, en lo sencillo, obedientes. Gloria a Dios, para que tu fe sea fuerte y robusta. Dios está haciendo algo muy especial contigo. Ahora otra cosa. Rahab es aquella mujer con la cual siente uno que se identifica cuando sientes que eres el único que se aferra a esa llama de verdad, a esa fe tan sencilla para ti, porque Dios te ha dado el privilegio, porque por gracia sois salvos por medio de la fe, y esto no es de vosotros, es un don de Dios, no es nuestro. Entonces, esa fe con la que te has aferrado a la verdad a veces cuesta. La única que creía en Jericó era Rahab. Es probable que seas tú el único que ha creído en su familia. Aférrate a la fe. Aférrate acuérdate de Rahab. Acuérdate. Es posible que en tu trabajo tú seas el único creyente y seas la burla de todos. Aférrate a la fe, porque lo que tú tienes es real. Eras igual que ellos antes, pero lo que tienes ahora es real, y eso te ha hecho diferente. Ahora eres partícipe de la gracia de Dios. Ahora, si Dios destruye a todos los que están ahí, te va a sacar antes. Te va a sacar antes. Bendito sea Dios. Y eso lo hace más lindo y más desafiante, porque qué fácil es creer cuando todo el mundo cree. Digo, no es tan fácil de todas formas, pero es más común. Digo, todos en la casa creen, y lo más normal es que yo también. Pero cuando todos se oponen, cuando ser creyente es ser la oveja negra, ser el insultado, el ofendido, ahí viene el aleluya. Ahí viene el tonto que se dejó lavar el cerebro. Qué difícil es cuando estás solo con tu fe, esforzándote en vivir de una forma
en la que la mayoría no quiere vivir. Cuando eres joven y te dicen no desperdicies tu vida, disfruta la hora que eres joven, y te dicen solo tenemos una vida y tú la estás desperdiciando ahí en la iglesia, diviértete, y tú dices no, yo me estoy divirtiendo con mi Señor. Y cuando vienes a la escuela, llegas a la escuela y está todo el grupo de muchachas que no te aceptan, no te avergüences del evangelio. Levanta tus ojos y dile: Señor, te amo, porque Él te ha dado el privilegio. Acuérdate de Rahab. Rahab no la pasó muy bien, seguramente. Así que hay obedientes y hay desobedientes. Los desobedientes murieron y fueron juzgados ahí mismo, aun cuando se derretían y temblaban de miedo, pero no quisieron rendirse. No quisieron rendirse. Nínive proclamó ayuno. Todos ayunaron, hasta los gallos, pollos, chanchos, todos. Nadie comió. Era un clamor de hambre que había en Nínive. Dice la Escritura: se arrepintieron y Dios los perdonó a todos ellos. Rahab creyó. Escondió a los espías. Y parece nada eso de escondió a los espías. Es tan interesante y no parece tener ningún valor, digamos, ¿no? La Escritura dice: por la fe Rahab escondió a los espías. Eso es lo que le importa a Dios. Eso es lo que le importó a Dios. Los escondió porque creía en Él y porque a través de eso alcanzó a hacer un pacto. Si usted lee la Escritura, Santiago en el Nuevo Testamento dice: asimismo, Rahab la ramera, vuelve a decirle, no fue justificada por obras cuando recibió a los mensajeros y los envió por otro camino. En ese acto, Santiago, que es el defensor de la fe que tiene obras, la fe que acciona, la fe de acción, la fe obediente, él dice: vean a Rahab, la fe que tenía Rahab era una fe que actuaba. Y la fe de Rahab se ve en que escondió a los espías, dice ella, porque al esconderlos estaba mostrando que estaba del lado de Dios. Escogió su lado, escogió su bando. Bendito sea Dios. Y así alcanzó su salvación. Y déjeme decirle otra cosa. Esto es muy importante, ¿eh? No se distraiga con nada, porque esto es muy importante. Esto va a sellar el destino de su familia. Así que no se pierda esta parte. Rahab no solo logró la salvación para ella, sino también para su familia. Logró la salvación para su familia. Cuando la ciudad fue invadida por los israelitas, wow, salvó a su familia. Ahora, esto no fue casual, y aquí viene la parte importante. Dios, a través de ese par de espías, hizo un pacto con Rahab. Y este es el pacto, y conviene que lo sepas, porque mucha gente que yo he conocido a lo largo de la historia del Evangelio están muy creídos que lo que dice la Escritura, palabras de Pablo, ¿qué debo hacer para ser salvo?, dijo el carcelero de Filipos. Y Pablo le dijo: cree en el Señor Jesucristo y serás salvo
tú y tu casa. Y viven con esa promesa y tienen hijos perdidos, familia perdida, que no quiere venir al evangelio, y les habla y no quieren venir al evangelio. Y he escuchado a mucha gente decir: pero yo tengo la promesa de Dios, yo creo que Dios los va a salvar. Y vives creyendo que Dios los va a salvar, aunque están perdidísimos. Dios los va a salvar porque Él me lo prometió. Y dan por hecho que el cree en el Señor Jesucristo y serán salvos tú y tu casa, es que ya mi familia ya la hizo por mí. Igual hay algunos esposos que son medios tarugos, que creen que porque su esposa cree en Jesús y viene y es fiel, aunque ellos no, cuando ella se vaya me cuelgo de ella. No te vas a colgar de nada. No te vas a colgar de nada, porque la salvación tienes que entenderla bien. Jesús dijo: estarán dos en una cama, uno será tomado y el otro será dejado. Dos estarán en el campo, uno será tomado y el otro será dejado. Así que olvídate de los zapatos de tu mujer. No te va a poder agarrar aunque use tacones grandes. No se puede. Este es el pacto. Oye eso, Josué 2, 18, 19. Oye esto, porque esto es lo importante. He aquí, cuando nosotros entremos en la tierra, tú atarás este cordón de grana a la ventana por la cual nos descolgaste, y reunirás en tu casa a tu padre, a tu madre, a tus hermanos y a toda tu familia, toda la familia de tu padre. Y ahora ve esto: cualquiera que saliere fuera de la casa, fuera de las puertas de tu casa, su sangre será sobre su cabeza, y nosotros sin culpa. Mas cualquiera que estuviera en casa contigo, su sangre será sobre nuestra cabeza, si mano le tocare. Ese es el pacto. Nosotros no vamos a salvar a los que no estén en la casa. Si tu familia no está en la casa, mueren allá afuera, nosotros no tenemos nada que ver. Se van a salvar los que estén en la casa, los que estén en la fe se van a salvar. Así que avísale a tus familiares que por el hecho de que tú seas salvo, ellos probablemente no. Solo los que estén en la casa. ¿Y sabes quiénes van a ser los que estén en la casa? Los que le creyeren a Rahab. Porque Rahab en ese momento se volvería la predicadora del Dios de Israel. Y los que se burlaran de ella, bueno, ahí nos vemos. ¿A qué hora es la reunión? Oye, va a haber reunión, vamos a ir, vénganse, vamos a estar en la casa, miren. ¿A qué hora es la reunión? A las 7, para que puedas estar. Ah, bueno, ahí nos vemos. No vienen. No vienen. Si así permanecen, su sangre será sobre ellos, no sobre nosotros. Se van a salvar los que estén en la fe, los que estén en la casa. Tú estás en la casa. Se van a salvar los que estén en la casa, los que estén en la fe, los que estén permaneciendo, aquellos que se añaden, aquellos que se adhieren, aquellos que van creyendo en la palabra de Dios por la palabra tuya. Aleluya. Aquellos que vienen como aquellos samaritanos cuando oyeron la palabra de la samaritana. He conocido a uno
que me ha dicho mi vida es profeta de Dios, es el enviado de Dios, Él es el Hijo de Dios, vengan. Y fueron y dijeron: ahora creemos no solamente por tu dicho, sino que también lo hemos oído y nuestros ojos lo han visto. Tiene que ser de esa forma. Tienes que tomar ahora más en serio esto. No te duermas. No te duermas en que serán salvos. Dios se va a encargar de salvarla. No te duermas. Bien, no te duermas mientras tu familia se pierde y tú creyendo que van a ser salvos porque tú estás bajo la promesa. Ya no creas más eso. Háblale. Diles que el juicio viene. Diles que la destrucción viene. Diles que no va a fallar. Dios ha prometido eso. Viene juicio. Diles: si tú no estás dentro, vas a perecer. Si tú no estás dentro, vas a perecer. Y tú no vas a poder reclamarle nada a Dios, porque Dios ha dicho: voy a salvar a los que estén en la casa. Voy a salvar a aquellos que crean en tu dicho. Aleluya. Voy a salvarlos. Alabado sea Dios. Pero los que estén fuera, su sangre será sobre ellos. Así que apúrale a hablarles. Que en cada casa, ya estamos terminando, en cada casa debe haber esa tela de grana atado como señal. Tu casa debe tener la marca, la señal de la salvación. Cada casa debe saberse que ahí vive gente salva, gente que ha sido lavada por la sangre de Cristo, que tiene la marca de la sangre. Aleluya. Gloria a Dios. Que se ve ahí, que ahí es un lugar de refugio, que es un lugar de salvación, y que toda la familia que crea en el Evangelio se está uniendo a esa casa que tiene ese listón color grana, ese listón color rojo, que es la sangre de Jesucristo que protege ese hogar. Porque toda la ciudad, dice la Escritura, toda la ciudad será maldita para Jehová, con todas las cosas que están en ella. Solamente Rahab la ramera vivirá con todos los que estén en casa con ella, por cuanto escondió a los mensajeros que enviamos. Y cuando entraron a la ciudad, cuando los muros cayeron, Josué dio una orden a los dos, a ver, ustedes dos espías que entraron ahí, les dijo: entrad en casa de la mujer ramera y haced salir de ella a la mujer y todo lo que fuere suyo, como lo jurasteis. Y los espías entraron y sacaron a Rahab, a su padre, a su madre, a sus hermanos y todo lo que era suyo, y también sacaron a toda su parentela que se unió a la fe de Rahab, que creyó en la palabra que ella les dijo, y los pusieron fuera del campamento de Israel. Finaliza este texto diciendo: mas Josué salvó la vida a Rahab la ramera y a la casa de su padre y todo lo que ella tenía, y habitó ella entre los israelitas hasta hoy. Y mire por qué: por cuanto escondió a los mensajeros que Josué había enviado a reconocer a Jericó. Ese fue su acto manifestado de fe. Termino ya. Rahab, viviendo una vida difícil, complicada, tal vez manteniendo a sus padres con el producto de su trabajo indigno de prostitución, tal vez anhelando una vida nueva y no sabiendo cómo empezar. De repente
la fe llegó. El nombre de aquel llegó a su vida. Creyó. Y déjame decirte que creer te da la oportunidad de empezar de nuevo. Hastiado de la vida, pero no sabiendo cómo cambiar, Dios tiene la respuesta para eso. Rahab comenzó una nueva familia. Empezó de nuevo. Fue recibida entre los israelitas una extranjera, una ramera. Una gentil. Ahí, en medio del pueblo de Israel, conocería a su esposo. Ahí empezó de nuevo. Ahí conocería a su esposo, al cual no le importaría su vida anterior, porque por la fe nuestro pasado es quitado y tienes oportunidad de una vida nueva. No importa lo que haya pasado, no importa qué te hayas dedicado, no importa cuántos maridos tuviste, porque hay gente que le gusta tener muchos maridos. Quieren romper récord. No importa cuántos maridos hayas tenido y que con el que vives no es tu marido, que te pareces mucho a la samaritana. La gracia de Dios para empezar de nuevo. Ahí conocería a su esposo. En el pueblo de Dios conocería a su esposo. Alguien que no la despreciaría ni le pondría una tache, una marca diciendo: esa es la prostituta de Jericó, no se acerquen a ella. No, había un joven, el más guapo de todo Israel en ese tiempo, descendiente de la realeza, de los gigantes de la fe. Este joven se llamaba Salmón. Tenía nombre de pescado. Salmón se llamaba. Aparte de guapo, era muy rico. Digo, de delicioso. Salmón se enamoró de ella. No importa tu pasado ya. El amor cubre multitud de pecados. No importa. Has empezado una nueva vida en el Señor. Si alguno está en Cristo, dígalo fuerte: nueva criatura es. Las cosas viejas pasaron. Todas son hechas nuevas. Así que Salmón se acercó a ella y le dijo: eres la mujer más linda que he conocido. ¿Te casarías conmigo? Y Rahab, la ramera, solo le quedó el apodo, le dijo sí. Y se casaron. Y Mateo capítulo 1 verso 5 dice: y Salmón engendró de Rahab a Booz. Y en el libro de Ruth capítulo 4 versículo 13, un poco más adelante, dice: Booz, el hijo de Rahab, y Salmón tomó pues a otra que más adelante hablaremos de ella. Tomó a una moabita llamada Ruth, y ella fue su mujer. Es como que familia que le gusta
las extranjeras, pero que creen, no cualquiera, ya son creyentes. Eran del mundo, pero ya no. Se ve con la finta. Boaz tomó a Ruth y ella fue su mujer y se llegó a ella. Y Jehová le dio que concibiese y diese a luz un hijo. Y tomando Noemí al hijo, Noemí era la suegra de Ruth, lo puso en su regazo y fue su aya. Y las vecinas, ya hay cosas en las vecinas. Las vecinas le dieron nombre al niñito, diciendo: le ha nacido un hijo a Noemí. Y lo llamaron Obed. Obed, Obed, dijeron las vecinas. Y este Obed es el padre de Isaí, el padre del rey David. ¡Qué historia! ¡Qué historia! Y si usted sigue leyendo, va a llegar hasta José, que engendró de María al Salvador del mundo. Denle un gran aplauso a este Dios que es experto en historias maravillosas. Aleluya. Historias de fe. Gloria a Dios. Gracias por sintonizarnos esta noche. Si te ha gustado este mensaje, dale like. Te invitamos a suscribirte y activar la campanita para recibir las notificaciones a tiempo. También invitamos a nuestros servicios online los domingos a las 10 de la mañana y los miércoles a las 7:30. Nuestra iglesia en servicios presenciales funciona los domingos a las 9 de la mañana y 11:30. También tenemos actividad de lunes a las 5 de la tarde y terminamos a las 7 de la noche. Hasta la vista.